Danki mi bon Dios. Danki Tata Santu pa e anochi aki, un anochi ku Abba krea, un anochi ku nos por bin dilanti bo trono di grasia, un anochi ku nos ta bin un servisio ku alabansa pa bo trono di grasia. Mas aun mi bon Dios, kaminda abo ta lo mas sentral. Abo ta e Dios Todopoderoso, e Dios ku lo bo tuma kontrol i e Dios ku lo duna otro kada unu ku a risibí awenochi pa bo, pasobra abo ta e Dios ku semper tin kos bèk nobo. Nos ta gradisí bo den e presioso nòmber di Kristu Hesus i nos ta deseá nos rumannan un anochi bendishoná, tantu na kas ayanan tambe riba nos livestream si bo ta risibiel. Nos ta deseá bo un anochi hopi bendishoná ku bo por risibí di bo bon Dios. Amèn i amèn. Danki Señor. Aleluya. Cuán hermoso eres Jesús. Es tu amor, cuán glorioso eres Jesús, es tu poder, fue tu cruz la que me salvó, me rescató. Un momento ahí nos dio libertad. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús, te doy gloria, te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús. Cuán hermoso eres Jesús. Son tus palabras, es tu amor. Cuán glorioso eres Jesús, es tu poder, fue tu cruz la que me salvó, me rescató. Un momento ahí nos dio libertad. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús. Con una corona de espinas me hiciste rey por siempre. Con una corona de espinas te hiciste rey por siempre. Con una corona de espinos te hiciste rey por siempre. Con una corona de espinos me salvó, me salvó, me rescató. Un momento ahí nos dio libertad. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. A ti Jesús. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria, gloria. Te doy gloria y alabanza na Señor. Aleluya. Aleluya. Nos ta duna bo gloria. Nos ta duna bo honra, Señor. Aleluya, Señor. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria y tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi cu bo forsa y amor. No ta importa den ki condicion mi haya mi aden. Un cos so mi sa, cu mi Dios ta maravilloso. Lo mi keda bis'é cuanto mi ta stim'é. Mi ta sirbi un Dios maravioso ku ta hasi kosnan ekselente. E ta santu i grandi, todopoderoso. Señor ta bon pa mi. E solo mi adora, paso e ta merece mi amor. Ricibi e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa den ki kondishon mi haya mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta abo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa den ki kondishon mi haya mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Risibí, risibí e gloria i tur honor, Señor. Pasobra ta bo a lanta mi, ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importa den ki kondishon mi haya mi aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Tin momento ku nos ta haña nos den situashonnan inesperá. Pero sa ku e Dios ku nos ta sirbi ta e Dios maravioso. E Dios ku a sòru pa nos ayera, e ta sòru pa nos awe i e lo sòru pa nos mañan. E lo sòru pa nos semper bai. E Dios ku a primintí bo, ami i abo primintí nos un futuro briante. I bo sa, nos ta su preti wowo. Nos ta su yunan skohí. Nos ta un prenda den su man. Kuantu mas nos por bisa Dios ku nos ta stim'é? No ta importá e kondishon ku nos ta haña nos aden, pero un kos mi sa, ku tur kos lo obra pa bon. Ku tur dia mi ta kana den viktoria, tur dia mi ta dal stapnan den siguridat, pasobra e Dios ku ta ku mi a primintí Ku nunka e lo e bandoná mi. I mi konfiansa ta den dje. I lo mi keda bis'é un i otro bia kuantu mi ta stim'é. Pasobra tur kos ta pa fortalesé nos, tur kos ta pa hasi nos mas fuerte, i tur kos lo obra pa bon. Haleluya! Mami si un bia mas. Risibí e gloria! Risibí e gloria i tur honor, Señor. Ta bo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá den ki kondishon mi a yami aden. Un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é mas. Risibí e gloria i tur honor, Señor. Pasobra abo a lanta mi, abo a lanta mi ku bo forsa i amor. No ta importá den ki kondishon mi a yami aden, un kos so mi sa, ku mi Dios ta maravioso. Lo mi keda bis'é kuantu mi ta stim'é. Lo mi keda bis'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é, lo mi keda bis'é. Cuantu mi ta stim'é. Aleluya. Danki, Señor. Nos ta stima bo, Rey di Gloria. Nos ta stima bo, Señor. Let the king of my heart be the mountain where I run, the fountain I drink from. Oh, he's my song. Let the king of my heart be the shadow where I hide, the ransom for my life. Oh, he's my song. You are good, good. Oh, you are good, good. Oh, 'cause you are good, good. Oh, oh, you are good, good. Oh. Let the king of my heart be the wind inside my sails, the anchor in the waves. Oh, he's my song. Let the king of my heart be the fire inside my veins, the echo of my days. Oh, he's my song. You are good. You are good. Good. Oh, you are good. Good. Oh, yes, you are good. Good. Oh, you are. You are good, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. 'Cause you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, you are good, good. Oh, oh. Iglesia ta kanta, you are good. Oh, you are good. Oh, you are good. You are good. Good. Oh. You are good. You are good, you are good. You are the good King, the Savior of the world. At the center of it all, it's you that I see. It's you that I see. At the center of it all, it's you that I see. It's you that I see. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that I see. There is power in His name. There is power in your name. Miracles happen in your name. As we lift our voice in praise, it's you that I see. It's you that At the center of it all. At the center of it all. You are big, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater. You are bigger. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher. Higher than the highest. You are greater. Oh, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, Higher than the higher, You are greater. greater than the greatest. You are big. Bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strongest. You are high, higher than the highest. You are His great, name is Jesus. greatest. Jesus. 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 Jesus, Jesus. Jesus, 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 Jesus. You are bigger, bigger than the biggest. You are strongest, stronger than the strongest. You are higher. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the King of kings. You are greater, you are bigger. bigger than the big. You are big, You are strong, stronger than the strong. you are higher. You are high, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You You are are stronger, stronger than the strongest. You are high, higher than the highest. You are greater, His greater than the name is greatest. Jesus. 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 At the center of it all, it's you that I see. It's you that I see. At the center of it all, it's you that I see. Nos ta adorá Bo, Señor. Abo ta nos Rey, Abo ta nos Salvador. Haci di nos un reino di sacerdotenan, Papa. Nos ta adorá Dios Tata. Nos ta adorá Lamchi di Dios, Jesucristo. Y pa medio di Spiritu Santo nos ta adorá. Nos ta bendicioná bo, Spiritu Santo. Danki pa oportunidad. Nos trece adoracion dilanti di trono di Dios. Unico, unico Dios, Dios eterno. Iglesia ta canta, iglesia te adora, Señor. No tin manera den cielo, den tera, no tin manera. Ni un manera. Bisa cu mi un bia mas. You are big, bigger than the biggest. You are strong, stronger than the strongest. You are high, higher than the highest. You are great, greater than the greatest. You are big, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater, greater than the greatest. You are bigger, bigger than the biggest. You are stronger, stronger than the strongest. You are higher, higher than the highest. You are greater. Your name is Jesus, Jesus. por adora Señor un momento mas? Ken kier ken ta ke adora Señor un momento mas? Bisa junto ku mi. Adorabo, mi ke adorabo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorabo. Bendishonabo, mi ke bendishonabo. Te ora no tin nada mas den mi, mi ke bendishonabo. Mi ke halsabo, Señor, mi ke halsabo. Te ora abo goberna mi vida, mi Señor. Y adorabo y alzabo cu henter mi curazón y adorabo y alzabo con profundidad di mi ser. Adorabo, mi ke adorabo. Kada bia di nobo unikamente mi ke adorabo. Bendishonabo, mi ke bendishonabo. Pero no tin nada mas den mi, mi ke alzabo. Señor, mi ke alzabo. Te ora, te ora abo goberna mi vida, mi Señor. Y adorabo y alzabo cu henter mi curazón. Y adorabo y alzabo por profundidad di mi ser. Y adorabo y alzabo cu henter mi curazón. Y adorabo y alzabo por profundidad di mi ser. Y adorabo cu henter mi curazón, cu henter mi curazón. Y alzabo por profundidad. Aleluya. Oh, nos alabamos, mi bon Dios. Nos ta adorabo, mi bon Dios. Nos alzabo pone riba e trono kaminda abo so meresé di ta. Sea alabá i sea glorifiká na e momentunan aki. Nos ta kibra nos mes, nos ta buig bo dilanti. Nos alzabo pone abo riba e trono kaminda abo so meresé di ta. Nos alzabo, mi bon Dios. Sea alzá, mi bon Dios. Sea glorificá, mi bon Dios. Abo so meresé tur honra i gloria. Oh, aleluya. Nos ta alababo, nos ta glorificabo. Oh, santo, santo, santo bo ta. Sea alabá i sea glorificá. Oh, aleluya. Danki, mi bon Dios. Oh, sí, mi bon Dios. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Oh, sí, mi bon Dios. Dios. Abo so meresé ta alsá na e momentunan aki. Abo ta esun ku ta mas haltu ku tur kos. Abo sinta riba bo trono, mi bon Dios. Risibí, mi bon Dios. Risibí e adorashon di bo pueblo. Aleluya. Sí, mi bon Dios. Oh, aleluya. Aleluya. Oh, danki, Señor. Danki, Tata Santu, ku bo ta un Dios ku nunka ta bandoná nos. Abo meresé ta halsá i glorifiká na e momentunan aki. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh, grandi bo ta, mi bon Dios. Maravioso bo ta. Todopoderoso bo ta mi bon Dios. Abo ta e Rosa di Sharon. Abo ta e Shaddai, oh aleluya. Sea alabá mi bon Dios. Sea glorifiká mi bon Dios, aleluya. Glory, glory, glory. Aleluya. Danki mi bon Dios. Aleluya. Fuerte aplauso pa Señor. Danki Señor. Aleluya. Danki rumannan ku bos por alabá i glorifiká mi bon Dios. Danki pa tur lokual bosan ta hasi pa Señor. Pasobra nunka Señor lo no lubidá bosnan tempunan ku bosnan ta duna. Aleluya. Rumannan bo nochi, Dios bendiciona bosnan un biaha mas. Y ke tremendo ku nos por tin un servicio mas awe nochi. Pastorea pa Pastor Marlan Viñet y Sandra tambe, ku nos ta stima nan inmensamente. Na kas sabi ku Señor tin algo awe nochi pa abo, abo, abo y abo. Ay, mi sa kon mi tin ku kuminsá, pero mi ta kuminsá sí. Danki Señor. Ki tremendo ku nos por tin un sirbishi i e sirbishi aki ta un sirbishi kaminda ki ratu nos lo por komprondé ki Señor ke bisa. Ayera mainta Gobernador di Kòrsou, Su Ekselensia Lucille Wout George, George Wout, na nomber di e Mahestat di Rei Willem Alexander, durante di un seremonia ofisial na kas di Gobernador na Fort Amsterdam, a kondekorá diesdos siudadano di Kòrsou i un di Hulanda. I ke tremendo ku nos mester por komprondé den e diesdosnan ei nos pastor ta ta. Aleluya. Aplauso. Danki Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. I nos por komprondé esakinan ta pa lokual ku nan ta hasiendo pa e servisio na e komunidat. I hopi bia hopi hende no ta para ketu pa lipará i wak kiko hende ta hasi pa nan komunidat. Nos pastor Malawi nèt a wòrdu kondegorá ku un desishon Distinshon real mas haltu tende bon mas haltu komo ofisir den Ordo di Oranje Nassau. Haleluya. Aplauso. Aplauso pa Señor, aplauso pa tur lokual ke ta hasi. Esaki ta nifiká ora bo ta bisa ofisir ta esun di mas haltu ku ta eksistí. Pastor su bida mi ta kere ku hopi bia bai nou hende ta mira i poko poko hende ta komprondé ki yamada e tin. Pastor a sòru pa durante e tempu ku ta aki riba nan hef mundu aki p'e hasi hopi kos. Su bida el a dedik'é na e Palabra di Dios, trahando riba diferente tarea sin kansa. pa nos Señor Jesucristo na Kòrsou i diferente parti di mundu. Esaki ta nifiká ora bo ta dediká bo mes ku e amor pa Cristo Hesus, bo ta hasiel sin kansa. E mes ta fortifiká bo i duna bo esei, esei nos lo mira aki rato. Haleluya. Tambe e ta tin, esei ta ta punto number uno. E punto number dos, e number dos ta herencia pa nos cultural. Tambe el a dedica su tempo pastor. Y tambe pa igualdad. Igualdad ta un palabra, igualdad no tin diferencia entre un hende y e otro hende. Cristo a bisa, Stima bo prohimo manera bo mes. Un mandamentu nobo mi ta duna bosnan, pa bosnan stima otro manera ami a stima bosnan. Esaki ta e igualdat ku ke por a pone dilanti di nos. Aleluya. Esaki no tin diferensia pa pastor. Igualdat den su iglesia. Igualdat pa su próhimo. I tur e kosnan aki ta kosnan ku Dios ta mira. Tur e kosnan aki outoridatnan tambe ta mira. I esaki ta e tremendo mensahe ku nos por a risibí ayera ku pastor ta wòrdu kondekorá komo ofisir den e Ordo di Oranje Nassau. Esaki ta un título hopi altu. Awe nos ke bai e gobernadornan a yam'é dilanti i dun'é i pero awe nochi nos ke bai gradisí Señor pa lokual ke ta nifiká den su bida. Mi ta bai yama pastor dilanti ku Sandra ku nos por bai hasi orashon un ratu ku nan pa nos por selebrá huntu ku nan tur lokor pa honra i gloria pa Señor. Aleluya. Pastor bo bin dilanti ku aplouso. Mi ke pidi Uti bin dilanti, Castillo tambe ta ei, Rignald no ta ei. Rignald Castillo bini, Dennis Daal bini dilanti i Gidio bin dilanti. Pues nan ta bai sostené mi den orashon. Mi ke pidi mi rumannan pa lanta para, ekstendé boso mannan aki dilanti pa pastor. Aleluya. Danki Señor. Aleluya. O danki mi bon Dios. Danki Tata Santu ku bo ta un Dios maravioso, un Dios di sabiduria. Danki Tata Santu ku abo ta proteha i abo ta e Dios ku ta sigui guia mi bon Dios. Aleluya. Danki Tata Santu pa nos pastor na e momentunan aki nos ta trese dilanti bo trono, nos ta hals'el mi bon Dios. Tata Santu bo konosé su kurason, bo konosé su entrada i su salida. Bo konosé fe ora el a wòrdu formá den barika di su mama, mi bon Dios. Tata Santu, na e momentunan aki ku nos ta dilanti bo trono di grasia ku nos pastor, mi bon Dios, nos ta gradisí bo pa tur lokual bo a nifiká p'e den su kurason i kual lokual e ta nifiká pa abo, mi bon Dios. Danki, Tata Santu, ku unda ku el a yega, mi bon Dios, ku e por a mustra ken ta Kristu Hesus. O aleluya! Danki Tata Santo ku bo ta duna e fortalesa di ariba ku e sabiduria mi bon Dios. I tur lokual ku ta bini kontra di dje mi bon Dios den momentunan ki nos ta kòrta i nos ta manda den abismo i nos ta reprendé i nos ta proklamá bindishon riba su bida, bindishon riba su kasá, bindishon riba su yunan, oh aleluya. Danki Tata Santo ku bo ta hasié pa nos pastor ku bo ta sigui Cuid'el, mi bon Dios. Danki Tata Santo cu bo ta dun'e un amor agape pa su prohimo, mi bon Dios. Caminda yega e por ba planta e amor di Cristo Jesus, oh aleluya. I tur lokual ku nos por hasi pa bendishoná nos pastor. Pastor, den e momentonan aki nos ta bendishoná bo ku sabiduria, pas i trankilidat. Danki mi bon Dios ku nos por dunele tur esaki pa nomber di Cristo Jesus y bo ta bendiciona den nomber di Tata, di Yu y Spiritu Santo. Amen y amen. Laga nos duna Señor un flauta aplauso. Danki Señor. Amen. Danki, hermano Freddy. Amen. Danki, danki pa e, e honor. Dia mi tabata uh, teenager. Pa basta aña mi tin basta problema ku ora hende dunabo compliment. Anto mi ta korda, mi ta gusta hende ora bo prediká. Mi bisa, prediká ta bon. I mi ta hasta rouse hende nan. Mi bisa, ta bon. No, Señor, gloria. Mi ta hasta strito de ese, basta aña. Si un dia mi tabata hasi orashon, Señor a bisa mi e koe bon. Mustra mi e koe bon. Señor a mustra mi ku eigenlijk ora hende hende duna bo un compliment, bo tin ku tum'é. Ora bo ta bai den orashon, bo ta den orashon, bo tin ku dun'é bèk na Dios. Tin ku asept'é si. So nos komo hende mester honra otro. Amen? Ke men di ora nos haña honra, nos tin ku dun'é bèk na Señor, no? Kabes mester shusha. Awor aki komo a bira ofisier van Nassau, mi ta kere mi tin ku haña un djus promé ku bosan tur. Haña un djus promé ku bosan tur den despues sirbishi. Mi ta para riba mi haña mi djus promé. Wega mi ta hasi. Awor nos ke papia ku otro tokante di tópiko ta pasa un poko entre shelu i tera, no? Pia riba tera, kabes den shelu. Amen. Bisa bo bisiña, pia riba tera, kabes den shelu. Sí, esaki ta un un esaki ta un konseho masha importante den Beibel. Den Beibel nos ta mira den buki di Génesis 28, nos ta lesa tokante Jakòb. I nos ta lesa ku Jakòb tabata den un situashon bastante pèrtá. Nos ta den nos bida nos por haña un situashon hopi pèrtá i den situashon di krísis nos por haña e ora e bishita di Dios, bèrdat? Dios ta Dios ta bishitá nos dor di su Spiritu Santu. Nos ta lesa Génesis 28, versíkulo 19, Jakòb a sali for di Beersheba i a kohe kaminda pa Haran. El a yega un lugá kaminda el a keda pasa nochi, pasobra ya solo a baha kabes. El a kohe un di e piedranan ku tabatin den e lugá ei i a us'é pa kusinchi. Despues el a kai drumi. Ei el a soña ku tabatin un trapi pará riba mundu ku tabata yega te den shelu. Angelnan di Dios tabata subi i baha e trapi ei. Tambe el a mira Señor pará te ariba. Señor tabata bis'é, Mi ta Señor e Dios di bo tawela Abraham i di bo tata Isaac. Lo mi duna abo i bo desendientenan e tera kaminda bo ta drumí. Bo desendientenan lo bira mes numeroso ku stòf di tera, i nan lo plama den tur direkshon, pa nort, pa zùit, pa wèst i pa ost. Pa medio di bo i bo desendientenan tur famia di mundu lo i pa medio di bo desendientenan tur famia di mundu lo ta bendishoná. Mi ta ku bo, lo mi protegé bo unda ku bo bai, i lo mi laga trese bo e tera aki bèk. Lo mi no bandoná bo, lo mi kumpli ku tur loke mi a primintí bo. Ora Jakòb a spièrta, el a pensa, Di bèrdat Señor ta na e lugá aki, ta mi no tabata sa. El a haña miedu i el a pensa, E lugá aki ta pidi rèspèt. Aki mester ta kas di Señor, aki ta porta di shelu. E palabra kas di Señor ta e palabra Betel. Bet-el, kas di Señor el a yam'é e ora ei. Su manisé, Jakòb a lanta tempran. El a kohe piedra ku el a usa pa kusinchi, el a pon'é para règt manera un pilá. El a konsagrá e piedra dor di basha seta riba dje. Na e lugá aki tabatin un siudat yamá Luz, pero Jakòb a kambia nòmber di e lugá e yam'é Betel. Amèn, amèn. Aki ta nos ta mira Jakòb entre shelu i tera. Den bo bida bo por haña momentonan ku bo mester tin komunion ku Dios, i den bo komunion ku Dios bo mester keda pará así ku bo pia riba tera. Par di siman pasá, dos siman pasá, nos rumannan ta tin un ta tin un den un siman di orashon i ayuno kaminda diferente di boso a partisipá. Anto durante un siman ku bo ta den presensia di Señor, ta komo si fuera shelu ta bini abou. Pero despues bo ta ña bo ku bo pia mester ta riba tera. A Promé ku mi sigui, mi ke kumindá nos ruman Daly su mama a bin bishit'é for Colombia. Nos ruman Daly ku José David ta den nos sirbishi un par di tempu kaba. E mama por lanta para, la mama de Daly. Nos ta hasiendo un aplauso p'e. El a bishitá su yu. E mende aki ratu bo sa por kumind'é. Mira mama ta kla pa prediká mi ta mira ei. Amen. Ok. Ah. Sí. Anto ora bo haña bo den presensia di Señor, ke men di tin dos kos, semper bo tin ku kòrda ku bo pensamentunan mester ta dirigí na shelu, pero bo pia mester ta riba tera. Promé kos ku nos ke bisa ta ku hopi bes krísis ta pone bo enfoká bo mes, ta pone bo bai e ora ei pa pensa ariba na bo enkuentro ku Señor. Enkuentronan ku Señor ta transformá nos bida na un forma ku ora nos wak patras nos ta sa ku tabata un enkuentro ku Señor. Awendia den nos tempu e palabra enkuentro ku Señor, e palabra Señor a bishitá mi, e palabra Señor a papia ku mi, el a bira un palabra hopi barata. Tin hende ta bisa tur dia Señor ta bendishoná nan, bon no ta bendishoná nan tur dia, amèn, pero tur dia nan tin un bishita, un enkuentro spetakular ku Señor. Pa definishon den Beibel, enkuentronan ku Dios, nan ta skars, nan ta profundo i nan ta intenso. Si bo mira den Beibel bon, e profetanan, ora nan tabata tin enkuentronan ku Dios, e di mes bo ta resa na Dios tur dia, tur dia bo tin un enkuentro ku Dios chikitu, un enkuentro. Pero un enkuentro ku Dios ku ta transformá, sagudí bo bida, transformá bo bida, bo tin por ta ménos be den bo bida ku tur dia. Dikon? Pasobra un enkuentro ku Dios ku ta transformá henter bo manera di pensa, e ta un algu ku ta sagudí tera, e ta algu ku ta transformá bo asina tantu ku semper lo bo keda wak patras, òf wak dilanti pero wak patras, anto bisa, E dia ei algu a kambia den mi. E dia ei algu a toká mi asina profundo ku kada bes mi por bai bèk na dje. Mira Pablo di Tarso. Pablo di Tarso ta tin hopi enkuentro ku Dios despues den su bida, pero ta esun enkuentro ku e ta tin ku Dios ora e tabata bai kaminda pa Damasko pa el a persiguí e kristiannan, ku el a kai for di su kabayo, su kamel, ku a besa ku e tabata ariba, e teksto ta bisa. Anto el a mira e lus, anto Dios ta papia kuné, esei a determiná su bida pa semper. Kada bes di nobo den Echonan nos ta mira ku Pablo ta konta tres biaha E ta konta di kiko a pasa kuné. E ta tin hopi enkuentro mas ku Dios. E ta bisa nos den Korintionan ku el a subi bai shelu, terser shelu. E ta bisa ku e ta tin enkuentronan ku Dios. Pero e enkuentro ku e ta tin ei, ta su kombershon tabata un kos sobrenatural ku a kambia su bida. Tin bia nos tin enkuentronan ku Dios ku ta transformá nos manera di pensa asina profundo. Kon bo sa ku un enkuentro di Dios ta un enkuentro di Dios revolucionario, impaktante, tipo di enkuentro di Damasko ku Pablo ta tin, tipo di enkuentro ku Jakòb tabata tin ora ku e tabata drumi na e lugá ei, ta ora ku e ta transformá bo asina profundamente ku bo no ta keda meskos. Ora ku e ta kambia bo manera di pensa, ora ku e ta bòltu algu den bo bida, ora ku despues bo ta eksperensiá don di Spiritu Santu di un manera ku nunka bo no a eksperensiá promé por ta. Òf bo ta eksperensiá ku bo kuminsá pordoná manera nunka bo no a pordoná den promé. E disipelnan tabata kana hopi ku Hesus, nan tabata tin enkuentro ku Hesus tur dia, pero tur dia nan enkuentro ku Hesus no tabata transformá nan bida. Ta tin enkuentro na momentonan ku Hesus, kaminda por ehèmpel Pedro ta bisa, dor di revelashon, e ta bisa, Abo en bèrdat ta e Yu di Dios. Ken e hendenan ta bisa ku mi ta? E dia ei Pedro ta haña revelashon ku ta transformá su manera di pensa. Pero promé ku esei, Pedro tin enkuentro ku Hesus konstantemente, pero no ta transformá su manera di pensa. Den buki di profetanan, nos ta mira ku e profetanan nan ta tin hopi enkuentro ku Dios, pero tin enkuentronan hopi spesial ku Dios. Ora profeta Elias a hui bai den desierto pasobra Jezebel i Ahab tabata busk'é pa mata, Elias ta tin hopi enkuentro ku Dios. Elias ta e hòmber ku a pidi Dios laga kandela bafo e shelu kima e altarnan di e profetanan di Baal. Pero dia ku e ta tin e problema di krísis ei, Kel aña ta hui bai pasobra Jezebel a manda laga mat'é. Despues ku Elias tabata tin un momento di triunfo, kaminda el a reta e profetanan falsu, el bisa nan, Bin ku boso altánan. Nan tur a pone nan altá. E di ku nan asina ki, Ami ta pone mi altá akinan. E di ku nan, Bin ku poko awa, basha awa riba esun di mi. Anto di ku nan, Laga nos kada un ban sklama na nos Dios i ban pidi Dios kandela basha abou. E profetanan di Baal a hasi masha fandanga. Nan a bula rònt, nan a kòrta kurpa, nan a kanta himno, nan a bisa palabranan straño, nan a hasi tur sorti kos, pero kandela no a kai. Profeta Elias a bisa solamente, Señor Yahweh, Dios di cielo y di tera, abo tin poder pa laga candela cay. Y candela cay mesora riba su altar cu tabata papa, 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 papa mua. Ke men di, e homber aki ta tin encuentro cu Dios, pero toch e encuentro cu Dios ey, despues cu el a haci e cos ey, despues cu e, e, e candela a baha riba su altar, el a mata tur e profetanan falsu, P'esei e hòmber ke ta na tòp, e hòmber ke ta na tòp di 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 triunfo, e hòmber ke ta na tòp di viktoria. Despues ke ta na tòp di viktoria ei, kabes den shelu, Ahab, Jezebel a manda un mensahe p'e, bis'é el, Bisa e profeta ei, promé ku dia kaba, bestia lo mester mat, mi mester muri i bestia kome mi kurpa, si mi no laga mata e profeta aki. Anto ki bo ta haña ora kiko Elias a hasi? Elias a para bisa, Laga nan bin! Laga nan bini, mi ta bai enfrentá nan. Elias a bisa, No, mi a kabi mata mi tantu shen piku, doshen, treshen piku profeta di Baal. Laga laga Jezebel bin, ken Jezebel ta? Bo pidi Dios bakante el a ba kaba kuné tambe. Ki Elias a hasi? Elias a bisa, Laga nan bin. No, Elias a kore limpi bai. Elias a kore limpi bai. Pasobra e enkuentro ku Elias ta tin ku Dios di poder ku kandela ta baha no tabata un enkuentro ku a transformá Elias su kurason. Tabata un enkuentro ku a konfirmá Dios su poder i Dios su presensia. Danki, mi ruman. Tabata un enkuentro ku a konfirmá Dios su presensia. Asina tin bes tin enkuentronan ku Dios kaminda Dios ta hasi kos grandi di pafó, pero no nesesaria ke men Nesesariamente ke men ku e ta afektá nos paden. Anto e ta mester un otro enkuentro. Tin bia bo mester un otro enkuentro. E enkuentro ku e profetanan di Baal tabata malu? No, e tabata hopi bon, tremendo. Tabata un momento di viktoria di Dios kontra e profetanan falsu, pero e no tabata sufisiente. Bo ta siguiendo mi amenochi? Tin enkuentro ku Dios ku no ta sufisiente. pa laga bo pasa dor di sierto krísis. E ta sufisiente pa hiba bo te sierto kaminda. E ta sufisiente pa Elías kaba ku e profetanan di Baal. Pero e no tabata sufisiente pa transformá Elías su kurason i dun'el un siguransa den su mes den Dios ku e tabata sa. Dispensa. Ku e tabata sa ku nan no por pas'é. Elías a konfia Dios pa kaba ku e profetanan di Baal. El a konfia Dios pa laga kandela ba, pero e no por a konfia Dios pa proteg'é kontra Isabel. Bo ta siguiendo mi? E ta tin sufisiente fe pa bisa laga kandela ba, pero e no ta tin sufisiente fe pa bisa protehá mi kontra Jezebel. E mester a krese den esei. Ta nada. No ta malu ke laga kandela, esei ta bon. Pero e ta tin mester kresementu. Ta tin un nesesidat di kresementu. E nesesidat di kresementu spiritual ta keda den nos bida. Esei no ta ninga loke Dios a hasi den pasado, esei no ta ninga loke Dios ta hasi ora nos enfrentá profeta di Baal. Pero ora Jezebel ta bini, nos mester di un otro nivel di fe. Nos mester un otro forma di aserká Dios. Nos mester di un otro manera di deal ku kos. Anto di aki bo ta haña, ora Elias hui bai, Elias ta hui bai Horeb, Seru di Sinaí, ta bisa Dios, Manda mi por muri. E ta kai den un depreshon bastante profundo e profeta. Anto durante di e depreshon ku e ta kai den dje, e ni kome no ke kome. So e hende ta deprimí, nan ke kome, nan ke lanta for e kama. E hòmber ke kai den un depreshon bastante pisá. Anto Beibel ta bisa ku paranan tabata bini dun'é kuminda. E tabata asina deprimí ku e ni por a hisa man kome. Tin bes un hende por sintié deprimí. Ora bo sintié deprimí, bo mester batié pa sintié deprimí. Ningun hende mester sintié deprimí. Depreshon no ta piká. Depreshon ta un konsekuensia di loke ta pasa den mundu i den bida. E por ta konsekuensia di piká, pero e por ta konsekuensia ku un di kosnan ku ta pasa ku hende den bida. I hende mester yudansa den momentu di depreshon. I ki Dios a hasi? Dios, Dios a manda para pa dun'é kuminda. Dios a animá su spiritu. Anto dado momento Dios a bis'é, Elias, mi ta bai pasa, mi ta bai papia ku bo. Anto einan bo tin e otro enkuentro ku Elias tin ku Señor. Esaki no ta e enkuentro di poder di kandela. Esaki ta e enkuentro di e stèm kuchikuchi, e stèm ketu, e stèm den su kurason ku ta tok'é asina tantu ku e por sali bai despues, anto sigui profetisá i hasi kosnan grandi pa Dios. Elias ta bai para, Dios ta bisa el, Para, anto mi ta papia ku bo. Anto ta bini un bientu masha fuerte, manera un orkan ta pasa. E ta wak e ta tende stèm di Dios, nada. Despues ta bini un teremoto, tera ta sagudí, sagudí, sagudí. Elias ta bai bini, kuminsá maria. E ta wak e ta tende stèm di Dios, nada. Despues ta bini kandela ta pasa su dilanti, kandela ta pasa. E ta pensa kinan skucha nada. Despues ta bini un kietut. Anto den e kietut Beibel ta bisa e ta tende e stèm chikitu di Dios, e teksto ta bisa, den su orea, den su kurason. Anto for di e momento ei Elias su profesia ta kambia, Elias su manera di ta ta kambia. E momento ei Elias ta bira tata di e profetanan di Israel. Promé ku Elias su enkuentro di ku Dios na Horeb, kaminda ta tende Dios papia kuchi kuchi, e tabata profeta, e profetanan tabata hasi yen kos, bula riba dal abou, nan tabata profetanan di hopi zanzaña, nan tabata profetanan di hopi kos. Pero na momento ku esei pasa, Profetanan di Israel ta kuminsá sa ku nan tin dominio riba e don di profesia. Nan ta kuminsá buska Dios su kara. Promé nan ta kere ku nan tin manera un kos ta bira riba nan, kue nan, nan ta kuminsá sagudí, kuminsá tembla, kuminsá grita. Pero despues di esei nan ta kuminsá buska Dios su kara. P'esei, ora ku Hesus tabata riba seru di Tabor, Bo ta kòrda ken a paresé na Hesus la subi bai seru huntu ku Pedro, Juan ku Hakobo? A paresé na dje ken? Elias ku Moises. Moises a representá Lei. Elias a representá e profetanan. A base di kiko? A base di ku el a mata tantu profeta di Baal? No. A base, no a base di e enkuentro ei ku Dios, no. A base ku el a tende Dios papia kuné na seru di Horeb na un forma ku nunka Dios promé no a papia ku e profetanan. Ke men, bo tambe mester, ami tambe mester di diferente enkuentro ku Dios. Un ta kada enkuentro ku Dios ta sufisiente pa hiba bo na e siguiente kaminda den bo bida. No e enkuentro bieu ku Dios por ta no ta sufisiente pa laga bo pasa e riu di Yabok, pa laga bo pasa e roi di Yabok, òf pa laga bo pasa òf enfrentá Jezebel. Esun enkuentro di Dios ta sufisiente pa laga bo enfrentá kuatershen profeta di Baal. Esun enkuentro ku Dios ta sufisiente pa laga bo lanta e yu hòmber di un biuda for di morto. E otro enkuentro ku Dios ta sufisiente pa laga bo multipliká pan i duna hende di kome. Esun enkuentro ku Dios ta sufisiente pa laga bo kambia awa i kuminda ku ta venená i laga bo kambi'el i lag'é bira kuminda bendishoná. Pero bo mester di un otro enkuentro pa bo enfrentá Jezebel. Bo mester di un otro enkuentro pa bo enfrentá e momento i e situashon ei di bo bida. Kada enkuentro ku Dios ta importante i kada enkuentro ku Dios ta nesesario, pero Dios tin mas enkuentronan ku nos. I tin e enkuentronan ku no ta sensashonalista, nan no ta enkuentronan ku ku bo por bisa asina ki ta kos grandi ta pasa, pero nan ta nesesario. Pasobra den enkuentro chikitunan ei, den enkuentronan den sekura di momento di orashon, den enkuentronan kaminda un tin un kos grandi a pasa, di e enkuentronan ei bo ta fudu bo spiritu i bo ta krese bai dilanti. Ta fásil pa konta di e enkuentronan grandi. Ta fásil di konta di di milagernan grandi ku Dios hasi. Pero no ta tur dia Dios ta hasi milager grandi. No ta tur dia ta kosnan ta sensashonalista. Hopi be bida kristian ta un poko rutinario. Hopi be bida kristian ta mantené kabes kontra di e piedra, hasi orashon, lucha di dia den dia afó, pulué ku bo fe te ora bo yega na un un kebrada, te ora bo yega na un momento di un enkuentro grandi ku Dios. Bo no ta biba di enkuentro grandi pa enkuentro grandi, pasobra Dios no ta Dios di enkuentro grandi pa enkuentro grandi, no, Dios ta Dios di tur momento di nos bida, Dios ta Dios ku ta fudu nos alma i nos kurason pa kada momento ku nos yega na dje. Anto dia nos haña nos ta enfrentá Jezebel, ora nos ta kla pa enfrentá Jezebel, pasobra nos a nos a nutri, nos a fudu e alma, nos a fudu e kurason Ku e momentonan chikitu di enkuentro ku Dios, ku no ta sensashonalista, no ta kos ku bo ta bisa un hende ta wak bisa, Wow! Kandela, lenga di kandela a baha riba bo, bo a kai den spiritu, tera sagudí, laman kòrá a habri. Pero ta momentonan importante, pasobra nan ta e wes i lomba di nos fe kristian. I, i, i Dios ta duna tur momento. Tur momento ta di Dios. E ora nos ta haña e hòmber Jakòb aki na Beersheba, ku ta nifiká shete pos. E ta den e teritorio di e shete posnan. Anto e ta den un situashon bastante ferfelu. E ta den un situashon di krísis. E ta un situashon kaminda el a hui bai for di su kas. E ta den un situashon kaminda ku e, e, e no sa kiko e tin ku hasi. Anto e ora ei e ta ñele entre shelu i tera. Na momento di crisis bo por ña bo tin bia, bo no sa con bo ta bo ta hasi oracion na Dios, cabes ta den shelu pero pia ta riba tera, bo ta sinti efectonan di loke ta pasa. Ripara ke texto ta mustra con Jacob ta hopi cerca di tera. Jacob ta drumi abou riba tera. Jacob, e texto ta papia di tera. Lo mi duna abo i bo descendientenan e tera. Kaminda bo ta drumí. Bo desendientenan lo bira mes numeroso ku stòf di tera. Ke men di e teksto ta enfatisá Jakòb su serkania ku tera. Tera den e kas aki ta nifiká su problemanan, ta nifiká e situashon den kual e ta, ta nifiká e kosnan ku den tur dia nos tin ku dil kuné, su krísis, su identidat komo persona. E no por keda einan so. Tin bia bo no mester, bo por keda einan so, pasobra e Señor ta bai yud'é. Pero ku su kabes kansá, e ta pone su kabes drumi. Anto den e momento kansá ei, e ta soña. Anto e ta soña ku tin un trapi. E trapi ta un trapi kaminda angelnan ta baha for e shelunan ta baha bin abou riba tera. Nos mester di e komunion ei. Nos mester di e komunion ku Dios ei. Nos mester di e komunion ku Dios ei pasobra nos ta nos ta baha den stòf di tera, tur dia nos ta biba den stòf di tera, pero nos mester di nos kabes ta den shelu pa nos risibí e loke Dios ta duna nos. Si nos keda solamente ku nos kara, ku nos kabes riba e stòf di tera, nos ta pèrdè speransa, nos ta pèrdè kurashi. Tera ta representá morto, tera ta representá tin bes depreshon. E kabes riba e tera ta representá tur e kosnan ku nos ta pasa dor di dje, e stòf di tera. Pero hende mester por soña. Hende mester por soña. Sikólogonan ta bisa ku ora un hende stòp di soña, ora un hende stòp di pensa ku lo tin un posibel futuro mion den su bida, si e no soña, tin un problema. Tin un problema. I bo ta mira hopi hende ora ku nan pasa den trauma nan ta stòp di soña. Nan no tin speransa pa futuro. Pero anto ora nan wòrdu saná nan ta kuminsá soña bèk, nan ta kuminsá pensa ki mi por hasi otro aña? Ki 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 bon mi por logra na dje? Ki bon mi por haña? Kiko Dios por trese den mi kaminda? Soño ta aspirashon. Soño ta kabes pa shelu. Soño ta angelnan ku ta baha bini abou i ku ta duna speransa. Angelnan di Dios tabata subi i baha e trapi ei. Tambe el a mira Señor pará te ariba ya. Señor tabata bis'é, Mi ta Señor e Dios di bo tawela Abraham, di bo tata Isaac. Lo mi duna abo i bo desendientenan e tera kaminda bo ta drumi. Esei ta un soño, ta un meta, ta un speransa. Bo tin ku pone un meta, un speransa. I ta tur ora bo sa e meta òf e speransa ku bo ta pone. Pero si bo pone komo meta i speransa pa bo sirbi Dios, di mes segun bo ta sirbi Dios, Dios ta habri otro meta, Dios ta habri otro speransa, Dios ta habri otro kos pa bo den bo bida. Dios ta asina poderoso ku Dios ta esun ku ta halsa esun ku ta humiyá su mes, Dios ta hals'é. Esun ku bisa, Mi ta hasi e trabou di mas simpel pa Dios, e ora ei Dios lo ta huntu kuné. Anto ora ei Dios ta habri oportunidatnan nobo. Nos, manera Jakòb, nos ta pieda riba tera, den stòf di tera, den stòf di tur kosnan ku ta pasa ku nos. Nos ta pasa doló, nos ta pasa sufrimentu, nos ta pasa, nos ta sinti nos tristu, nos ta pasa den hopi kos. Pero kada bes ku nos hasi orashon, nos mente i nos alma, kada bes ku nos bin huntu komo iglesia, p'esei nos ta gusta kanta na Señor. Bo sa kon nos ta gusta kanta na Señor? Pasobra ora nos kanta na Señor, e ta habri shelu pa nos. Ora nos kanta na Señor, e ta duna nos un speransa. Por ta nos ta bin iglesia down, por ta nos ta pensa riba kosnan ferfelu, pero ora nos kuminsá kanta e kantikanan na Señor, e kantikanan ta halsa nos spiritu. Nos ta sinti nos mion, nos ta sinti nos dushi, nos ta sinti ku nos tin komunion ku Dios. Shelu ta habri. Anto e ora ei nos por tin komunion ku Dios ku ta ku ta e ta lanta nos spiritu bèk. Nos mester di e trapi ei. Nos no por keda bou na tera so. Nos no por keda bou na suela so. Beibel ta bisa e kosnan di e mundu aki ta e kosnan di e mundu aki. E mente terenal ta pensa riba kos di mundu i no ta komprendé e kosnan di Dios. E mente spiritual ta wak posibilidat kaminda no tin posibilidat. E e mente karnal ta wak kantidat di hende, por ehèmpel. E mente karnal ta pensa ku mas hende bo tin, mas spiritu santu bo tin presente. E mente karnal ta pensa ku bo tin ku bo tin ku hasi bo máksimo esfuerso pa sierto tipo di hende, anto pa otro tipo di hende bo no mester hasi bo esfuerso. E mente karnal ta pensa ku bo ta pèrdè bo tempu si bo duna lès na dos hende so na bes di shen hende. E mente karnal ta pensa ku loke ta luho, loke ta bria, loke ta bunita, i nos tur ta gusta kos bunita, kos ku ta bria, no ta problema. Nos tur ke duna lès na shen òf doshen hende, bèrdat? Pero esei ta un mente karnal. Pasobra Kristu Hesus di Nazaret a duna lès na diesdos hòmber so. El a dediká su tempu na di nan diesdos, el a dediká tempu èkstra na tres di nan so. Durante su ministerio riba mundu e ta tin por ta shen binti, shen sinkuenta disipelnan ku tabata anda kuné. Pero esunnan mas serka di dje ta diesdos so e ta tin. Si abo la pasa wak Hesus, lo bo bisa, Bo ta perdiendo bo tempu, Hesus. Bo ta perdiendo bo tempu, Hesus. E mente karnal, e mente karnal no ta mira e kos spiritual. Pero Dios no, Dios ta wak e soño tras di e hende. Dios ta wak e hende. Anto si bo por inbertí den e hende ei, por ta e hende ei, mira kiko a pasa ku Hesus ku su disipelnan. Hesus a muri bai, wak, Hesus no a muri bai laga un iglesia grandi, laga nos ta sinsero si. Señor, bo mester ta pordoná mi. Beibel ta bisa nos, Hesus, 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 Hesus mes a bisa, el a bisa, boso a hasi kos mas grandi ku mi. Hesus a pordoná mi ta wega, no? Hesus, Hesus a bisa bisa, Hesus a bisa, fe ora Hesus bisa, bosan lo hasi kos mas grandi ku mi, ta pasobra Hesus ta konsiente ku el a hasi sierto kos, pero el a yega na un kaminda ku e ta bai a propósito pa e disipelnan por tuma over. P'esei Hesus a inbertí den nan. Hesus a inbertí den nan pa nan por bai kaminda e no a bai. Hesus no a bai Egipto. Hesus no a bai Siria pa e prediká. Hesus no a bai Italia pa e prediká. Hesus no a bai Roma pa e prediká. Hesus no a bai India pa e prediká. Hesus no bin aki banda nan bin prediká. Hesus a biba den un teritorio bastante chikitu kaminda el a prediká, el a siña, pero Hesus a pomp yena den e hòmbernan aki tantu sabiduria, tantu speransa, el el a laga nan lanta riba for di e stòf di nan mes bida, di nan pensamentu chikitu. Tin bia nos ta pensa chikitu. Ami di basta aña ta pensa ku e problema di mas grandi ku nos tin komo hende ta ku nos ta pichiri, nos ta pensa chikitu, nos ta pensa miope, nos ta pensa. Asina aki, pero Dios ta pensa grandi. No, nos tin algun pensamentu masha straño. Nos ta pensa, por ehèmpel, si mi tin dies, mi tin dies simia, si mi duna bo dos, m'a kai chikí. Che? Pasobra dies ménos dos ta ocho, no bèrdat? Nos ta pensa, mi tin dies simia, Si mi tira sinku den tera, mi a keda ku sinku so. Te nos ta pensa. Pasobra nos ta sigui matematika di mundu, rekensom di mundu. Rekensom di mundu ta bisa bo dies kita sinku, bo a keda ku sinku. Pero matematika di shelu ta otro. Matematika di shelu ta bisa ku bo tin dies simia, anto bo tira ocho for den tera, Lo bo haña miles i miles di simia, pasobra e simia mester muri pa e duna fruta. Matemátika di shelu ta otro. Matemátika di shelu ta bisa si bo inbertí bo tempu den e mucha chikitu ei, pii tera, e mucha ei ku no sa nada, si abo trat'el bon, si abo hinka den dje amor i kariño, E mucha chikitu ei ta krese bira grandi, e mucha chikitu ei ta bai kaminda abo lo no bai nunka, e mucha chikitu ei lo sirbi Dios, e mucha chikitu ei lo prediká e palabra di Dios, e mucha chikitu ei lo multipliká. Matemátika di shelu ta otro. Matemátika di shelu ta bisa, si bo inbertí den un hende, si bo inbertí den un alma, si bo paga atenshon na un persona, Si bo inbertí den dje den e Reino di Dios, lo bo mira bendishon i lo bo mira multiplikashon tras di multiplikashon. Pasobra Dios no ta konta unu ku un ta dos, Dios ta konta unu ku unu ta shen, ta mil. Unu ku unu ta bira un miyon. Pasobra matemátika di shelu no ta matemátika normal. E ta un matemátika otro. Yakob den e stof di tera ta kuminsá soña atrobe. E ta kuminsá soña atrobe ku tin posibilidat. E ta kuminsá soña atrobe ku e por bira algu. Yakob su bida tabata yega na un fin. Yakob no tabata tin speransa mas. Yakob no ta tin soño mas. Jakòb den e stòf di e tera di e lugá kaminda e tabata ei na Haran, na e lugá di shete pos. Jakòb a yega na un fin. Jakòb a pone un strepi. Jakòb ya kaba no tabata sa mas ki ta bai tin. Jakòb su kalkuletor, ora e kalkulá, e tabata kalkulá ku el a yega na sero. E no tabata tin nada. Pasobra e tabata kalkulá ku e ta tin dies. El a pèrdè su rumannan. El a pèrdè su ruman. El a pèrdè su tata ku su mama. El a pèrdè tur e bestianan, tur e rikesa di su tata. E mester a hui bai. Jakòb a konta ku e kalkuleter di mundu. Segun e kalkuleter di mundu, e no tabata bal nada. Segun e kalkuleter di mundu, e no tabata tin nada. Pero den e stòf di e tera ei, segun e tabata drumí einan, Dios a dun'el un soño i bis'é, E kalkulator di mundu no ta konta akinan, pasobra for di shelu a bini multiplikashon. For di shelu a baha angelnan ku entre tera i shelu a kuminsá sirbi Jakòb i a kuminsá dun'el speransa, a kuminsá dun'el un palabra den su kurason, un palabra di bendishon. Entre shelu i tera, kabes den shelu, pia riba tera. Pasobra ora Jakòb kaba einan, ora Jakòb kaba ku e enkuentro ku Dios ei, kon e enkuentro ku Dios ta bai kambia Jakòb su bida? Esei ta e pregunta prinsipal. Esei ta e pregunta ku ami ta hasi mi mes tur ora. Ora mi kaba di hasi orashon, ora mi kaba di lesa Beibel, ora mi kaba di bini iglesia, ora mi kaba di prediká, ora mi kaba di pasa tempu ku Dios, Ora mi kaba di bisa ku Dios a toka mi, e pregunta kardinal no ta si m'a sinti kippenvel. E pregunta kardinal no ta kuantu be m'a kai den spiritu. E pregunta kardinal no ta ta kuantu be m'a sinti Dios papia ku mi, òf ki hende a mira, òf kuantu hende a duna aplouso, òf kuantu hende a duna elogio. E pregunta kardinal ta, Kon ami ta pará ku Dios? E pregunta kardinal ta, si e enkuentro ku Dios a transformá mi kurason, transformá mi bida, hasi mi for di un hende pichiri, un hende ku ke tene tur kos pa mi mes, hasi mi for di un hende ku tin miedu di kompartí, miedu di laga e simia lòs. Kuantu di nos aki den no tin e simianan wantá? Kuantu di nos aki den no tin nos talentonan wantá? Kuantu di nos aki den no tin miedu di laga lòs i laga e simia kai den tera? Pasobra nos ta bisa e simia lo muri. Mi amor, mi amigu, e simia mester muri. Pasobra si e simia no muri, lo e no duna fruta. Si e simia keda den bo man, si bo ta keda kuné, bo ta bisa, Haleluya, m'a keda ku mi simia, yu. Nan keda ku te fini, pero m'a keda ku mi simia. Ata nan keda tin sinku. Haleluya, m'a keda ku mi simia. Haleluya, mi tin mi simia. Pero esun ku a laga su simia kai den tera, pa un ratu e no tin nada den su man. Pa un ratu ta parse manera e ta idioot. Pa un ratu ta parse manera e ta kens. Pa un ratu ta parse manera el a inbertí su tempu den hende ku no ta hasi nada. Pa un ratu por parse manera el a inbertí su tempu den tera seku. Pa un ratu por paresé manera ku e no ta tin éksito. Pero segun tempu ta bai, lo bo mira e sinku simianan ku el a laga los. Lo bo mira nan ku nan a kai den tera. Lo bo mira ku nan a produsí. Lo bo mira ku nan a duna fruta. Lo bo mira ku nan a duna mas fruta ainda. Lo bo mira ku nan lo alkansá regionnan pafó, pafó di su region di influensha. Lo bo mira ku nan lo bai asina leu. Dikon? Pasobra el a laga nan lòs. El a laga nan lòs. Si bo keda ku nan tené, nada no ta pasa. Si bo keda ku nan tené, na final di bo bida, lo bo habri man bisa, Aleluya, Señor, mi tin mi simianan. M'a keda ku nan. Señor ta bisa, No, no, pero esei tabata e intenshon, mi amor. Mi amor, e intenshon ta pa bo laga nan lòs. E intenshon ta pa bo tira nan den tera, pasobra lo bo haña muchu mas santu ku loke bo tin awor aki. E sinku simianan, si bo laga nan lòs, Si bo tira nan den tera, nan lo produsí. Pa terminá, ora Jakòb a spièrta, el a pensa, Di bèrdat, Señor ta na e lugá aki. Ta ami no tabata sa. Bo sa kuantu be Dios ta na un lugá anto abo no tabata sa? Bo sa kuantu be Dios ta na un lugá den bo kas, den bo situashon? Bo sa kuantu be Dios ta na un lugá den bùs, den kurá di kas, den baño? Bo sa kuantu be Dios tabata tei na kaminda den bo outo? Bo sa kuantu be shelu ta mas serka di bo ku bo mes ta pensa? Bo sa kuantu be shelu ta asina serka? E hòmber aki a pone su kabes drumi den stòf di tera, den pida piedra, den mondi. Pero e lugá ei tabata sagrado pa Dios. No tabata den un tèmpel ku un edifisio bunita, nèchi, ku air condition. No tabata un lugá bunita, pero e tabata un tèmpel pa Dios, e lugá kaminda e ta ta. E lugá kaminda Jakòb tabata ta ku su kabes drumí, nan angelnan a baha bini abou bin sirbié. Tabata tin komunion ku Dios. Tin be e lugá kaminda bo ta, por ta pa simpel ke ta, por ta bo kas pa simpel ke ta, por ta bo kamber pa simpel ke ta, por ta bo situashon pa simpel, pa laf ke ta mustra. Bo ta pa stòf di bida ku a yena e kamber di bo kurason, ku bo ta pensa na unda Dios ta. Ta na e lugá ei mes Dios ta topa bo. Ta na e lugá ei mes Dios ta laga angelnan ba bin animá bo. Pa segun bo pia ta riba tera, bo kabes por ta den shelu i bo por pensa e kosnan di Dios. Di bèrdat Señor ta na e lugá aki. Ta mi no tabata sa. Di bèrdat Señor ta na e lugá kaminda bo ta awor aki i abo no tabata sa. Di bèrdat Señor ta ekstendé su man i bisa, Mi ke yuda bo, mi ke ampará bo den momento di mas tristu, den momento di mas doló, den momento kaminda kos ta parse manera un situashon inkomprendibel, un situashon sin solushon. Serka serka i nan ta e porta di shelu. Den e situashon di krísis ei, shelu ta habri, angelnan ta ba i tin komunion ku Dios. Su manisé Jakòb, bon, laga mi lesa promé, ta bisa, El a haña miedu i el a pensa, E lugá aki ta pidi rèspèt. Aki mester ta kas di Señor. Aki ta porta di shelu. Su manisé Jakòb a lanta tempran. El a kohe e piedra ku el a usa pa kusinchi i a pon'é para règt manera un pilá. El a konsagrá e piedra dor di basha zeta riba dje. Na e lugá aki tabatin un siudat ku yama Luz, el a yam'é Betel. El a konsagrá e piedra, pasobra loke tabata e problema, loke tabata e kos duru ku tabata hasi su kabes doló, drumi riba un piedra no ta dushi. Kuantu bia bo no a yega di drumi den riba piedra den bo bida? Kuantu bia bo yega di drumi anshá? Kuantu bia tin bia bo por pega soño pasobra bo ta preokupá? Kuantu bia por ta bañá bo ku bida ta manera un piedra ku bo kabes ta dal kontra di dje i ta laga bo na yaga, sanger ta basha for di bo kabes pasobra bo no por sosegá riba un piedra, un piedra ta duru pa sosegá riba dje. Kuantu bia bo yega ña bo den un situashon kaminda problema ta bira asina grandi i bo no por hasi nada kuné? Pero loga e piedra ei ta un piedra bendishoná, amèn. Loga e situashon ei ta un situashon for di kual Dios ta duna speransa, for di kual Dios ta duna un speransa nobo pa kana ku Dios atrobe. Pia riba tera. No laga nunka eksperensianan ku Dios stroba nos di sirbi nos próhimo riba mundu. No laga nunka eksperensianan ku Dios stroba nos di ta real ku otro, di ta real ku doló di hende i doló di bida. No laga nunka nos laga eksperensianan ku Dios stroba nos di stima nos próhimo. No laga nunka tampoko eksperensianan di bida stroba nos di soña. No laga nunka doló di bida stroba nos di rèk nos man i yega na Dios, pasobra shelu ta mas serka di nos ku nos ta pensa. Kristu Hesus ta esun ku ta bendishoná nos. Kristu Hesus ta esun ku ta pone e trapi entre hende ku Dios. Den un Juan, òf Juan unu versíkulo 51, Juan un 51, mi ta kabando, p'esnan ku ta bira nervioso. Juan unu. Juan unu. Juan unu 51. Den Juan unu 51 e ta bisa. Mi ta sigurá bo, Hesus ta bisa, boso lo mira shelu habri i angelnan di Dios subi baha entre Dios i yu di hende. E loke a pasa ku Jakòb den Testament Bieu, Hesus ta bisa, awor aki e ta pasa atrobe ku e yu di hende, pasobra e yu di hende ta trese nos den kontakto ku Dios. Nos mester di enkuentronan ku Dios, pero nos tin ku kòrda ku esun enkuentro no ta e otro enkuentro. P'esei nos mester husga hende tampoko a base di nan enkuentronan ku Dios. Pasobra por ta un hende ta tin un enkuentro real ku Dios, pero ainda e falta un otro enkuentro ku Dios pa e konkistá un otro un parti. Enkuentronan ku Dios ta importante. Enkuentronan ku Dios ta bendishoná nos. Mi ke terminá bisando ku e honor ku mi a haña e dianan aki, Mi ta masha konsiente ku e ta riba lomba di hopi hende ku a inbertí den mi, pero mas ku nunka tambe mi ta konsiente ku si bo hasi loke bo tin ku hasi pa Dios, al fin al kabo Dios ta esun ku ta bendishoná bo. Si bo entregá bo mes na Dios i hasi e kos di mas chikitu ku bo por hasi, si bo ta fiel na loke ta tiki, si bo ta fiel na loke ta chikitu, Dios ta esun ku ta bendishoná bo. Un amigu di mi na Jamaica a bisa mi un kos ku mi mes a lubidá. Hopi aña pasá ta tin un un ruman, nos ta bai Jamaica hopi pa pa prediká na un iglesia einan hopi tempu. Anto binti aña pasá mas o ménos, basta tempu pasá ta tin un ruman ku a fayesé kaba. E ruman ke a duna un profesia. Anto ora ku e ruman ke a lesa tokante di e kondekorashon, e di ku mi, bo ta yama mi tio, pasobra e ta mas yòn ku mi. E bisa mi, Tio Malon, tio Malon, bo ta kòrda ku e pastor ei dia mi tabata basta yòn, mi a tend'é profetisá riba bo i bisa bo ku un dia lo bo wòrdu kondekorá dor di un rei. Tremendo e palabra profétiko, e mucha hòmber ei a kòrda e palabra profétiko. Ami mes, ora mi a kòrda di si ku e gai a bisa algu di rei, pero mi no ta kòrda bon mas. Ke men nan bo ta mira ku nos bida ta den man di Dios. Amen. Ke men di Dios, bo bida tambe ta den man di Dios. Pero no tin ku haña kondekorashon di rei Willem Alexander pa bo sa ku bo ta importante. Amen. De echo, ta un maki bisa riba internet, boso kondekorashon ta mas importante ku esun di Willem Alexander. Bèrdat? Kondekorashonnan ta sirbi pa nos bendishoná Dios i bendishoná otro. I nos ta kontentu ku e onor, pasobra ora bo haña onor bo tin ku risibié den bon forma, bo mester rechasá onor tampoko, pero den otro un banda na kabes shusha, bo mester keda mesun kos, pasobra al fin al kabo e onor di mas grandi ta Kristu ta duna. Amen. Ke men no warda pa bo haña kondekorashon di rei pa bo sinti ku bo ta importante. E kondekorashon mas importante ta di e Rei di reinan i e Señor di señornan. Awe ta dia di Rei Willem Alexander, Dios bendishon'é, el a kumpli aña, amen, Dios bendishoná Rei Willem Alexander, bendishoná gobernador, bendishoná kabinete Pisas, bendishoná gobièrnu ku tin ku bini, amen. Pero nos kurason ta sirbi e Rei di reinan, e ta riba tur rei, i tur dia tin ku dobla, i tur lenga tin ku konfesá. Loke mi a gusta di e e maña un plakat, Orkon nan ta bisa, kaminda nan ta bisa, Rei a deklará ku bo a bira tal i tal kos. Anto loke mi ta gusta di dje ta ku den banda ta para skibí, Den Dios, Dios ta nos yudansa. Dios ta nos yudansa. Ke men asta rei ta rekonosé ku Dios ta su yudansa. Laga esnan ta para, laga nos resa. Tata Santu suma bo danki, Señor, ku shelu ta habri pa nos. Danki Señor ku tras di kada persona ku nos topa tin un posibilidat inmenso i tremendo di un hende ku aba krea, un hende Señor ku por toka shen hende, dies hende, kuater hende, sinku hende, un hende ku por bai ku bo palabra i por ta di bendishon pa otro. Danki Señor Dios ku loke nos ta mira ku nos wowo karnal no ta sufisiente. Loke nos ta mira ku nos wowo karnal, Señor, nos a mira un pieda, nos a mira un tereno yen di stof. Pero abo, Señor Dios, a mira un tèmpel, un Betel, un kas di Dios bo a mira, kaminda ku Jakòb ta tin komunion ku bo. Señor Dios, e hende simpel ku nos ta mira, e lugá simpel ku nos ta mira, e kas simpel ku nos ta mira, e mucha simpel ku nos ta mira, e ama di kas simpel ku nos ta mira, e trahadó ku ta traha kanti kaminda simpel ku nos ta mira, e hende den prizòn simpel ku nos ta mira, e hende malu ku nos ta mira, e hende simpel ku nos ta mira ku tin problema sikiátriko, hende ku nos ta mira riba kaya ku tin problema ku adikshon, e hende simpel ku nos ta mira, e mucha ku nos ta mira ku no ta komprendé tur kos, ku ta puntra hasi pregunta, e hende ku nos ta mira simpel ei, tras di dje tin un inmenso mundu kaminda abo ta drenta i kaminda abo ta bishitá, Señor, ku bo angelnan pa dun'é e komunion ku abo. I al fin al kabo, Juan ta bisa nos ku ta pa medio di Kristu, e Yu di hende, ta e trapi pa nos yega serka Dios. Bendishoná nos awe nochi, Señor, den nòmber di Hesus. Amèn. Nos ta bai pasa pasa pa nos ofrenda. Se pasa ora un tiki pero. Tata nos amo danki ku nos por duna na bo awor aki. Danki Señor ku tras di e sèn ku nos ta duna tambe tin un mundu. Ken ta di sèn? Sèn ta poder, sèn ta algu spiritual tambe. Pasobra nos ta duna na loke nos ta kere den dje, nos ta duna na loke nos ta konfia den dje. I nos no ta konfia den sèn, nos ta konfia den abo. Señor bendishoná nos, nos ta duna na bo pa bo reino komo un fe i un testimonio ku nos ta konfia den abo. Danki ku nos no ta sirbi plaka, pero nos ta sirbi abo, Señor Dios, komo nos Dios. Señor bendishoná esnan ku no tin pa duna, esun ku ta pasa temporada difísil finansiero. I danki Señor ku abo no ta midi hende a base di esei, bo ta midi hende a base di nan kurason i nan deseo pa sirbi bo. Danki Señor ku nos por duna semper na bo e tiki ku nos tin, manera e biuda nos por duna na bo, di e hopi ku nos tin nos por duna na bo manera Lidia. Manera tur hendenan den Beibel ku tabata tin hopi ku a duna. Danki Señor ku den bo Reino nos tur tin un lugá. Den nòmber di Hesus, amèn. Amèn. Nos duna na Señor. Djamars aki nos tin nos lès di Beibel trobe di Salmonan. Nos ta bolbe bai den e buki di Salmo pa nos ban siña un di e salmonan nobo. Si bo nunka bo lo bin ainda, bo ta invitá pa bin. Awor aki mi ta kòrda presis kua salmo nos ta bai den dje, pero nos ta bai sigui ku e salmonan. Tin un otro un salmo. Nos a hasi salmonan di rei, nos a hasi diferente salmo. Awor nos ta bai hasi otro tipo di salmo. Tin diferente tipo di salmo den Beibel. Lo ta un lès sigur sigur bendishoná. Ke men di dja mars aki nos ta warda bo mitar di ocho pa nos bai hasi e lès. Nos ta bai tin un konferensia tambe di iglesianan Bida Nobo, iglesianan Assemblies of God. E ta un konferensia ku tin un parti ku ta pa tur pa tur hende, tin un parti ta pa lidernan, pero por ta otro siman. Den mei lo e ta. Otro siman nos lo dabo mas detaye tokante di esei. Mi wak si mi pone e datonan lié. Aparentemente no. Si, mi ta mira e datonan lié, pero den mei E ta e conferencia di Assemblies of God. Kimen nan ta bini for di Boneiru, for di Aruba, tin ta bini for di Merca. Anto diferente lidernan di tur iglesianan Bida Nobo lo bini huntu. Tambe lo tin reunionnan special, lo tin servicio special pa tur hende, pa tur e iglesianan huntu. Nos lo ta huntu e ora ei. Sí, ke men di mi ta mira ekinan ta dia diestres, dieskuater ku diesinku di mei lo ta. Lo tin un programa pa lidernan, tin un programa pa lidernan atrobe, pero tambe tin anochi lo tin algu pa tur hende mitar di ocho pa nuebe or. Ke men ta dia diestres, dieskuater ku diesinku di mei anochi mitar di ocho tin un konferensia akinan ku predikadónan djafó. Nos ta bai tin boutismo dia bintisinku di mei. Si nunka bo no a batisá den awa komo hende grandi konsientemente pa bisa ami a aseptá Kristu i mi ke batisá, Mi ta invitá bo pa hasi esei. Abo por aserká Ruman Sandra òf ami si bo ke batisá. Lo bo por haña lès tambe tokante kikimento boutismo. Si bo ke haña lès ainda, anto pensa un tiki riba tambe ta bon. Ma dia sinku, bintisinku di mei lo tin nos boutismo tambe. Laga nos lanta para, laga nos sera den orashon. Si bo mester di orashon promé ku bo bai kas, despues di sirbishi bo ta bini, nos ta hasi orashon ku bo, laga nos pasa un ratu i i kumindá otro. Tin hende kasi aña siman ka pasa aki, tin hende kasi aña, tin hende kasi aña. Tin hende kasi aña, bin kinan, bin mara banda di mi aki, bo ta nèchi bistí tambe, bo ta nèt bon. Por eso ah, bo ta hasi aña ki dia? Mañan bo ta hasi aña, ah, oke ta hasi aña mañan, bel bon, nos ta bai resa ku nos ruman aki. Esende nos manda dje. Asa sa bo danki pa Tirso, danki ta kumpli un aña mas di bida mañan, bendishoná Señor, danki pa e alegria ke tin, bendishoná den tur kos Señor, bendishoná nan Señor komo famia, sea bo esun ku ta kuida nan. Danki nos ta ama bo pa kada aña di bida ku bo duna nos. Danki Señor ku abo ta nos Rey, ku abo ta Señor, abo ta esun ku ta stima nos. Danki pa habri shelu p'e Señor i laga bo angelnan bishit'é. Danki Señor Dios pa kada piedra ku e pone su kabes ariba, pa kada lugá ku e bai e por sa ku e ta bira un Betel, e ta bira un kas di Dios, un kas kaminda abo ta komuniká kuné. Sea bendishoná den nòmber di Hesus. Ku Señor bendishoná bo. Ku Señor, abo ke bisa algu? Sí, mi ke bisa rumannan ku otro aña ku Dios ke, mi ta duna boso un dia liber. Otro aña ku Dios ke, nos ta haña un dia liber di nos ruman. Amèn. Amèn, amèn. Bo ta mira ku e kondekorashon real ei ta pone e hendenan ku ta banda di bo sinti ku nan tin outoridat pa hasi sierto kos. Laga nos resa. Tata Santu, nos ta biba dilanti bo. Danki, Señor, e nochi ku nos por ekstendé nos man na bo. Danki Señor ku kada lugá ku ta parse di manera piedra seku, piedra duru, kada lugá ku ta parse un lugá di stòf por bira un kas di Dios. Kada momento di tristesa, kada momento di doló por bira un lugá kaminda abo ta bishitá nos. Danki Señor Dios ku kada enkuentro tin su forsa, ku kada enkuentro ta kambia algu den nos bida. I danki Señor ku esun enkuentro no ta sirbi por ta pa tal kos, pero abo ta duna nos enkuentronan nobo ku bo no ta limitá bo mes na un enkuentro so. Señor Dios, bo ta habri porta di shelu pa bo tin komunion ku nos pa medio di Kristu. Bendiciona nos ta bay cas, Señor, den nomber di Tata, di Yu y Spiritu Santo. Y danki cu riba e dia aki cu den Reino Hulandes nos ta celebra Dia di Rey, nos por corda semper, Señor, cu tin un Rey di Reynan y un Señor di Señornan. Nos bo danki, Señor, pa nos sistema di gobierno cu nos tin. Bendiciona nos gobernantenan, manera Pablo ta bisa, pa nos por biba na paz den e pais aki. Bendiciona e gobierno nobo cu nan ta formando. Bendiciona nos gobernador, bendiciona e minister, president cu. Awor aki i esun ku ta bini despues tambe, Señor, nos ta pidi Bo danki, Señor, pa nos ta pidi Bo pa gobièrnunan di mundu, Señor, pa Bo bin pas den mundu ku nos por proklamá Bo palabra. Danki, nos ta mawou bendishon den nòmber di Hesus. Amen. Dios bendishoná bo. Biba e Rei di reinan i e Señor di señornan. Dios bendishoná bo.